Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil amin, imamil mujahidin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yutsabbitullahu alladzina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wa yudhillullahu dzalimin wa yaf'alullahu ma yasha. Al-ayah, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, khususèpon an-nakhus bidzikri dâ' Ketua Takmir Masjid Nurul Falah sè molja, Kiai Haji Lukman Hakim, beserta panitia pengajian umum dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikemas oleh Muslimat Nurul Falah, yang terhormat Ibu Suprapti Ningsih, yang sangat kami muliakan. Jhughânan dâ' sadhâjâ para tarètan, khususèpon dâ' tarètan bhâdhân kaulâ, bu-èbun, rè'-bu'un, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor dâ' sadhâjâ jam'iyah sè èonjhâng sa'at samangkèn, jhughânan muslimat sè tettap sa'at samangkèn sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn, sèyang samangkèn, teppa' nèng è tangghâl 28 bulân Rejjeb, kaulâ ajunan sadhâjâ bisa menyemangatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui proses pengajian umum dalam rangka Isra wal Mi'raj. Samoghâ kalabân hadirra ajunan, kalabân èstona ajunan ka Allah melalui pangajiân. Mon èkoca' kaulâ bân ajunan èsto ka Allah, pas ngoca' mathetteng kadhibi' èsto ka Allah, carpak, sabâb kaulâ ghi' rajâ, kaulâ ajunan ghi' bânnya' pangaterro, ghi' bânnya' panglebur, ghi' bânnya' sabhârâng-sabhârâng, bi'. Sabhârâng, bhender, ma' ta' èjâwâb. Bânnya' sabhârâng, bi', sabhârâng, bi'. Sè ta' andi' ana' terro andi' ana', dhing andi' ana' terro ana'na terro dhuliyâ paju. Heeh. Sè andi' ana' ghâr terro andi'â kenneng. Kennengngan, dhing la andi' kennengngan, ana'na ghi' terro èpacalona bânnya'. Lah, nèka sadhâjâna mon ngoca' nyembhâ ka Allah kaulâ ajunan ta' endâ' rombongan, ta' neng-enneng è muslimat, maka sembhâna kaulâ ajunan sadhâjâ korang samporna, ghi' nakoso asalukum, korang nakoso amalukum, korang ghi' amal-amal kaulâ kaangghuy ngabdi ka Allah Subhanahu. Alhamdulillah, karna kaulâ paghellâ' bâdâ è compo'na nadhir panèka ta' mèyarsa'aghi bâdâna salawat. Coma pembukaan, pemasan ayat suci Al-Qur'an èngghi. Èngghi. Terros Langsung panitia èngghi. Panitia ka'dinto èngghi. Mangkèn kaulâ ajunan asholawat ngatorè salam takdim ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa ma' asholawat? Bu, orèng hadir ka pangajiân panèka bânnè entar in-main. Bânnè entar in-main, entar ngoso du, entar mènta tekka kalabân ridhona Allah, entar ka pangajiân sakalèyan. Qad ghafartu lahum, èsapora kabbhi bân Allah sadhâjâ dhusa-dhusana. Amin. Nah, mangkèn èajhârna amin. Bâdâ'â ka'dimma saos, mon bâdâ sè adu'a, tanangnga angka' kaangghuy. Nah, mangkèn ghi' adâ' sè ngangka' sakalè, èbâli'na polè. Ajunan alangka sè partama dâpa' ka pangajiân. Allah kalèbun sadhâjâ kakorangan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora barokana pangajiân. Amin. Sè kapèng duwâ', ajunan bân Allah alèngghi bâdâ è ka'dinto, sanaossa dâpa' ollè berkat ta' neggu' cateddhân. Nèngal dâri bungko entar ngajhi, jhâjhâl ta' nyaghi, bâ' bâdâ bulpenna dâlem tassa. Bâ' bâdâ kètab è dâlem tassa. Bâ' sabâgiyân bâdâ èpatao, catet-catet sè èpatao. Semangat panèka. Adâ' ghi' nyè. Karo napa sè èkèbâ? HP bân PC. Dâ' polè sè sarè ghi. Salamet, pagghun salamet. Amin. Sè kapèng duwâ', langkah sè kapèng duwâ' bân Allah ècatet. Dârâjhât-dârâjhât sè bân Allah bhâkal jelas èdu'umaghi ka pangajiân sa'at samangkèn panèka. Amin. Kakor aminna ranyèng lekkas tekka hajhât. Kèng mon aminna sampèyan pagghun neggu' nèka. Amin. Sala ta' ranyèng. Amin. Anapa la lèghur kabbhi dâri ghellâ' pon bâdâ è tengnga sabâ? Buwâng sabâna mangkèn, paburu ka Allah. Sè kapèng duwâ' èangkat dârâjhât bân Allah. Sè kapèng tello', 2000 bâlâ musibah sè bhâkal dâteng bân Allah èkosot. Musibah panèka bânnè polana sè labu. Iman korang nèka, iman krisis nèka musibah. Sengka abhâjâng nèka musibah. Dhâggi' walan, "Dhu, marè entar pangajiân ko' pas labu, mon dâ' iyâ nyaè ro du'ana ta' tarèma." Bânnè. Iki musibah nèka samangkèn sè ta' nakarèna bân sampèyan, sè ta' peddhâng, sè ta' katèla, Bu, nyè. Contona, kaulâ ajunan setiap saat èyaterrè gunjingan bân orèng, èyaterrè ghaibah bân orèng, gosip ètarèma, berarti imanna ampon èpaberri' musibah bân Allah. Samangkèn, insyaallah, barokana pangajiân, barokana along-polong, kaulâ bân ajunan sadhâjâ bân Allah bhâkal èjhâuwâghiyâ dâri bâlâ musibana Allah. Corona bân Allah semoga èpatadâ'â ka orèng muslimat bâdâ ka'dinto. Èngghi, amin, Allahumma. Can sè ghellâ' cuci tangan napa'an ka'ro kaulâ ta' tao. Èngghi, kaulâ bâri', Bu, nyè, jhâ' mangkèn panèka ghuru molè dâri Sumenep. Ngèssè'è neng-enneng è bilâ pora pakacangan, manossana langkong 2500. Bo, sakonè' bâdâ sè 7000, Bu, nyè. Ati dinèka karoco' konco'an koko. Samoghâ taon polè onjhângnga bânnè neng 250, bânnè neng 300. 1500. Ghi sanèka jhâ' amin malolo. Beddhus apa kalowar ghâbây Isra, Mi'. Jhâ' mangkèn mon orèng andi' dhunnya pas nanta' buru ka zuhud, Bu, nyè. Kriteriyana orèng sè zuhud panèka andi' dhunnya, dhunnyana ta' sabâ' dâlem atèna, sabâ' neng ètanang, ètabu'. La ta' tao ngajhi ongghur, yâ. Orèng nèka mon zuhud, Bu, odi'na tapa karna Allah. Bilâ bâdâ pèssè lebbi, bâdâ tatangghâ bhuto, iyâ tang pèssè angghuy. Iyâ bi' engko' sedekah, ghânèka orèng sè teppa'. Mon mangkèn kan bâdâ è atèna nakarèna. Adhu, mon nyabis ka nyaè. Mon pas nyabis 50, apa lagghu'? Ko' bânnya' ghâllu rèya mon 50. Bo, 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 bo. Korangè, korangè, berarti bânnè zuhud sampèyan. Kèng bân kaulâ du'aaghiyâ, semoga sukses sadhâjâna. Amin. Sè kapèng pa', hadiah pangajiân sabellunna masholawat. Sampèyan sè ta' noro' pangajiân nèka bânnè kaulâ kèng ngoca' goblok, bânnè. Rogi. Rogi. Ka pangajiân la ta' kompak. Atabâ ghi' ngoca', "Dhu, dâ' emma' ma' jhi' pangajiân malolo jhâ' la padâ bhâi, asalawat è bungko padâ." Yâ ta' padâ. Engko' mèsè ta' noro' pangajiân, engko' maca Qur'an kèya. Ta' padâ. Ta' padâ. Ghânjhârânna pangajiân panèka, Allah langsung makon malaèkat sayyahin, èpakon amonitoring sapa'an sè dâteng kadâ', sapa'an sè molè dhi-budhi. Erra. Ina lè molè dhi-budhi marèn. Malè molè kadâ'. Èsekores bân malaèkat ta' bisa. È pangajiân panèka, Bu, ta' langkong sè kapèng pa' ghi' ta' bâca, ghi' kapèng tello'. Èngghi. Anapa ma' kaulâ ajunan sadhâjâ bân Allah èbuwâng dhu èbu bâlâ musibah? Sabâb è pangajiân panèka langsung malaèkat sayyahin sè amonitoring hajat sè bâdâ è lem dâdâ panèka sè terakhir sè kapèng pa'. Du'ana bân Allah istajib du'aakum. Èseppo'a, ètarèma sadhâjâ nek-ennekka atèna kaulâ ajunan sadhâjâ, pangaterrona atèna kaulâ sadhâjâ kalabân ridhona. Korang kompak kalabân ridhona. Ngèrèng, sebelum lanjut pengajian, assalam ta'zim dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabâb è dâlem bâdâna kakompaghân panèka èpadâ'aghi bân sapolidi. Manossa mon ta' kompak, èpadâ'aghi sè andi' po-sapo kènèng sèttong. Mon po-sapo nèng sèttong ghâbây napa, Bu? Ta' bisa ghâbây ponapa, ghâbây sapowan ta' bersè. Ghâbây ngano bâng-sabâng ta' bisa, ghâbây ngano kopèng bânnè kennengnganna, èngghi? Bânnè. Tapè mon kompak, insyaallah, sowarana pasemangat pakarna Allah, ngabdi ka Rasulullah è dâlem jamaah, è dâlem pangajiân panèka. Sowara sè sa'at samangkèn ghâncang, sowarana ajunan sè sa'at samangkèn kerras, samoghâ bân Allah è dâlem akhèr hayat ta' èpasetrokka. Amin, ya Allah. Sè kapèng duwâ', è dâlem kaulâ ajunan ngalaksana'aghi ta'zim, rahmat ta'zim dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bân kaulâ èdu'aaghiyâ sè kasokan ngangka' asta, samoghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ ajunan ta' èpasetrokka. Amin. Samoghâ bân Allah èdhâddhiyâghi manossa sè husnul khotimah, ta' bit-abit sakè'en, ghi' kenceng ibadah, dâpa' kakennengngan husnul khotimah. Ya Nabi salam. Ngadeg sadhâjâ. Ya Rasul salam. Ngadeg, ngadeg. Ya Habib salam alaika. Shalawatullah. Palèng moljâna manossa dâri ma'siyat èraksa è alem sareng sè kobâsa. Rahmat dâ' alam karassa. Ya Nabi, alaika. Marhaban ya Rasulullah, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Alaika, dhu èsto ongghu ajunan dâ' ommat ta' kèr pèkkèran sampè' sè ta' èlang. Embah dâ' ommat mè' palang. Ya Nabi, marhaban ya Rasulullah. Nyo'ona sadhâjâ sè asalam ta'dhim dâ' ajunan ya Rasulullah, èdhâddhiyâghi ommat ajunan sè bisa nyabis dâ' astana ajunan paghi' ya Rasulullah. Sadhâjâ para kaum muslimat sareng kaum muslimin sè sa'at samangkèn noro'aghi kerrong dâ' ajunan, noro'aghi kerrong dâ' salèrana ajunan. Nyo'on èparèngè tekka hajhât, ya Allah. Dhunnya akhèrat nyo'on pasalamettaghi dâri fakirè iman bân Islam, ya Allah. Neng è mustawan ajunan èparèngè panghormadhân. Ajunan mator ta' jembhâr. Mon ommat è naraka èobbhâr. Ya Nabi, ya Rasulullah. È dâlem bâdâna sholawat, manabi bâdâ sè acaca, nyo'on èsapora, ya Rasulullah. Manabi bâdâ sè ta' èsto, nyo'ona angghebbhâghi, ya Rasulullah. Manabi bâdâ sè korang ajhâr dâ' ajunan, nyo'ona, ya Allah, ya Rasulullah, dhâddhiyâghi manossa sè samporna kaodi'na, ya Allah. Ka shalawatullah alaika. Shallu ala Nabi Muhammad. Para hadirat kaum muslimat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Empa' sèfat kaangghuy manossa sè tekka'a hajhât dhunnya akhèrat. Bâdâ, di antara sè partama, èngghi ka'dinto kaulâ ajunan kodhu ngalaksana'aghi solat sè sèpa'. Dhâddhi, mon pon solat panèka sèpa', di antara sè partama, èkoca' manossa panèka bahagia dhunnya akhèratta, mon solatta sèpa' teppa'. Sabâb dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, è pangajiân panèka bilâ sèttong bâdâ rèng acaca, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung memalingkan rahmatta polè. Dhâddhi kaulâ tong-sèttong muballighah sè lakar cè' ta' kasokanna ka caca. Karna caca bâdâ kennengngan. Bâdâ kennengnganna ta' langkong saporana bânnè kèng kerrèng, kèng ma' èmo' èngghi. Ma' lè padâ sala, tojjhuna dâ' ghento kan terro salamet. Dhâddhi torè, è dâlem malaèkat ngoladhi kaulâ ajunan, Rasulullah ngoladhi kaulâ ajunan, nyo'ona panondu'aghi atè ka Allah, èngghi. Langkong-langkong pas acaca dâri hal sè laèn, nèka ta' kèngèng, èngghi? Ta' kèngèng. Dhâddhiyâghi è dâlem pangajiân panèka akadhiyâ kaulâ ajunan teppa' asolat, ta' ollè acaca'an bân ra-pasèra, ta' ollè agosip bân ra-pasèra, nangèng kaulâ ajunan masèttong ka Allah, masèttong ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siap? Siap. Pon, kunci bahagiana manossa bâdâ empa', di antara sè partama, solat lèma bâkto, jhâ' sampè' napa nyamana? Jhâ' sampè' ènthèng, jhâ' sampè' ènthèng. Sabâb solat panèka bân-kèbânna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è bâkto ngalaksana'aghi Isra wal Mi'raj. Ponapa koncina solat? Solat panèka kunci sadhâjâ kasuksesanna manossa. Anapa bânnya' orèng ngèco'? Berarti solatta ta' teppa'. Anapa bânnya' orèng apèsa'an? Sè binè' sampè' èco-koco, sè binè' co-ngoco sè lakè', sè lakè' co-ngoco sè binè'. Anapa? Solatta korang teppa'. Anapa orèng ghânèka ma' sampè' maso' lapas? Gara-gara napa? Karna solatta ta' teppa'. Anapa orèng nèka ma' atokaran so tatangghâ? Berarti orèng panèka solatta ta' teppa'. Manossa bilâ pon solat teppa', koncina manossa bahagia bâdâ neng solat. Mon solat teppa' ghi' ta' adân, ampon siap kerudung, ampon siap mokena kaangghuy naè' ka mosolla untuk solat berjamaah. Dhâddhi solat nèka kunci suksessa manossa sè ta' bisa Kaulâ ajunan sadhâjâ ta' bisa sukses mon solatta ghi' pernah èleppas. Mènangka bâdâ sèttong hikayah, Bu, ngghi. Nèka tentang solat. Dhâddhi ajunan di samping muslimat panèka kakompak, kompakè jhughân solat kodhu kompak. Utamana manossa odi' bâdâ neng solat. È bâkto Nabi Musa alaihissalam katemmo bân manossa, bân ommaddhâ Nabi Musa bâbinè'. Ngangghuy kodhung celleng, kalambhi celleng, terros mokka' panèka bân ommaddhâ Nabi Musa panèka ètotop kalabân nangès. Rabu ka Nabi Musa mator, "Nabi Musa, abdhina nyo'on patanya, apa-napa abdhina ghi' èsapora bân Allah?" "Arapa bâ'en, hai rèng binè' sè ta' sè raddhin, bâdâ apa?" "Abdhina rajâ dhusa, Nabi Musa. Apa-napa abdhina panèka ghi' èsapora bân Allah? Coba kabâlâ, apa dhusana bâ'en?" Akhèrna orèng panèka mator ka Nabi Musa, "Abdhina, Nabi Musa, seorang perempuan yang ahli zina. Kaulâ pelacur, Nabi Musa. Di samping kaulâ panèka azina, kaulâ panèka bân Allah èpangandung. Sè èkandung panèka bânnè bapa' sèttong, bapa' bânnya'. Salastarè panèka tempon lahir bâri' Nabi Musa, bân abdhina bâji' panèka èpatè'è, Nabi Musa." Akhèr Nabi Musa mokan nèka serrem. "Enyah engkau dari pandanganku," èpakon nyèngghâ bân Nabi Musa alaihissalam. Dilapon orèng panèka nyèngghâ andi' parasaan. "Engko' iyâ bân tang nabbhi, engko' èojhuk, apa polè engko' bân manossa? Alangkong-langkong engko' bân Allah. Dâ' remma engko' rèya, yâ, ma' apa salako nga' rèya?" Tojjhuna atobhât ka Nabi Musa, tapè bân Nabi Musa èpanyèngghâ. Akhèr Malaèkat Jibril madhâbu toron, "Musa, dhâbuna Allah, arapa bâ'en ma' pasenan nola' orèng sè atobhâdhâ?" Ka'dinto bânnya' Malaèkat Jibril salana ahli zina, ngandung, pas matè'è bâji'na. Pas samangkèn atobhâdhâ dâ' remma nèka Malaèkat Jibril. Dhâbuna Allah, lebbi bânnya' polè dhusa ètèmbhâng orèng sè ngalakonè tello parkara panèka. Èngghi panèka dhusa ponapa ka'dinto, Malaèkat Jibril, ca'èpon Nabi Musa. Penasaran Nabi Musa, dhusa apa sè palèng rajâ? Dâri zina, dâri matè'è orèng, dâri ngandung tanpa lakè. Èngghi. Dâri apa dhusa rè ètanya'aghi? Akhèrra Nabi Musa aberri', Malaèkat Jibril aberri' tao, jhâ' mon dhusana orèng sè adina solat sakalèyan lebbi rajâ ètèmbhâng ngalakonè zina 1000 kalè. Ta' abhâjâng sakalèyan, padâ ngalakonè zina 1000 kalè. Ya Allah. Èngghi. Akhèrra Nabi Musa panèka atanya polè. Malaèkat Jibril, ta' langkong Malaèkat Jibril. Manabi saka'dinto orèng binè' panèka bân kaulâ èkejjhârâ. Mangkèn dhimèn Nabi Musa. Orèng sè la pon ta' asolat sakalèyan lebbi parah dhusana ètèmbhâng azina 1000 orèng sè zina, baik rèng lakè' maupun rèng binè' samè. Jhughânan è ajunanna Allah paghi' bân Allah bhâkal èmaso'aghiyâ naraka salama satu hukub. Paham satu hukub, Bu? Satu hukub panèka sama dengan 80 taon. Sedangkan okorna 1 taon bâdâ è alam dhunnya sama dengan 360 hari. 1 hari bâdâ neng è narakana Allah sama dengan 1000 taon bâdâ è alam dhunnya. Marèngès ta' marèngès? Ya Allah, semoga èjhâuwaghi dâri zina, ya Allah. Sèttong arè bâdâ dâlem naraka, maka nèka 1000, maka panèka èokor kalabân 80 taon bâdâ dâlem naraka, sama dengan satu hukub. Saarè bâdâ dâlem naraka panèka padâ kalabân 1000 taon odi' è alam dhunnya. Ko' mangkè kaulâ ajunan mangkèn panèka èpolo omor ta' kèra bâdâ sè satos, èngghi? Kaulâ ampon 40 bârâmpa nèka pon. Èngghi, bâdâ sè 70, bâdâ èngghi? Torè, kaulâ mangkèn atanya'a polè. Napa sè èandellaghi ka Allah? Adâ' mon Bu' Kalèbun pagghun paham. Ponakan panèka pottrana Kè Juwâ pagghun paham. Napa sè èorayaghi kaulâ buru katauhidan sadhâjâna. Kaulâ ta' mandhâng ponapa bâdâ sèttong pangajiân sè sakonè' èlayani, sè bânnya' èlayani, kèng polana abâ' ngaddhâm ka Allah, ngabdi ka Allah. Èngghi, manossa jhâ' sampè' ngabdi ka sètan. Ponapa conto sè akurat ngabdi ka sètan panèka? Alayani hawa karo ghun korang sakonè' ka sè lakè', bâlânjhâna korang sakonè', sè èkakan mangkèn tadâ', abu, ambu sèka. Èka nyaman ngabdi ka sètan odi'. Manossa panèka napa, Bu, nyèsèn tabu' panèka dâ' ponapa? Adâ', tapè ta' langkong saporana sabânnya'. Mon ghi' ta' pernah ngajhi katauhidan, insyaallah, Bu, nyè tabu' panèka nomer sèttong. Contona, mon pas entar ka koloman, entar ka walimatul arus, pas ta' mèlo berkat lè-tolèyan. Ko ta' èberri'. Duwâ', duwâ'. Padahal panèka coma èssèna. Kaulâ ajunan coma nyarè nasè' sapèrèng, bânnè nyarè nasè' saghunong. Mon sampèyan kan nyarè nasè' saghunong. Èngghi, contona bherrâs ghi' bâdâ nyarè polè. Sampè' dor-talèdor solat, dho. "Hayya 'alas shalah!" Ca'na masjid, la adzan polè. Jhâ' ghuru rèya engko' asar nangè', ya' la maghrib, ya' rebbhâ ghi' ta' lowang. Nèka berarti èco-koco sè. Lerres? Paham? Paham? Dhâddhi torè kaulâ ajunan sadhâjâ jhâ' sampè' lalai è dâlem ngalaksana'aghi papakonna Allah sè èbhâkta Rasulullah è bâkto ngalaksana'aghi Isra wal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, è bâkto Rasulullah panèka mangkat Isra wal Mi'raj, èarèngè malaèkat Jibril sareng Mikail sareng Buraq, maka Rasulullah bân Allah min ayatihi, tandhâna Allah bân Allah èpatao ka Rasulullah. Èpakatèla ka Rasulullah, katemmo bân sagerombolan manossa, sè ka'dimma manossa panèka lèsanna èsodèr dâri panyemprotna apoy narakana Allah. Èsodèr anganga, atowat ngoca' panas, kèng pagghun bân Allah èsodèr. Artèna bân Rasulullah ètanya'aghi dâ' malaèkat, "Man haula'ika ya malaikat Jibril?" Maka Rasulullah adhâbu, maka malaèkat adhâbu dâ' Rasulullah, "Rasulullah, nèka ommaddhâ ajunan Rasulullah. Bâbinè' sè apolong panèka ommat ajunan odi' è alam dhunnya ta' kenceng ngalowarraghi zakat." Èsodèr bân Allah lèsanna. Panèka. Mangkat, mangkat, mangkat polè Rasulullah pas kapangghi bân orèng sè sibuk ngakan mardhâna apoy naraka, marè ngakan colo' attas ècèccèttè, saanyama kubul bân dubur panèka ècèccèttè jhughân adâ' budina. Sambi atowat ngoca' panas. Panas, ya Allah, tapè pagghun. Marè nyèccèt dâri lèsan langsung ka kubul bân dubur. Dâri marè jhâlân budi orèng panèka ghi' buru nyarè kaju sè dâri zakum. Kaju zakum sè abhânto' duri bâdâ è dâlem narakana Allah, sè dâri mangkèn ampon bân Allah ècèpta kaju panèka. Dhâddhi bilâ sowarghâ bâdâ wa'-buwâ'ân buah khuldi, maka è dâlem naraka Allah nyèpta sè anyama kaju zakum min dhari'. Kaju sè orèng panèka ghi' entar malpal durina èkakan. Èkakan bân colo' sè èsompet ghi' èkakan terros. Ètanya'aghi polè bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâri ta' mangghâna Rasulullah kèr-pèkkèran ka ommaddhâ. Orèng ghânèka orèng kadhi' ponapa, Malaèkat Jibril? Ulaikal ladzinal hammazunal lammazun. Orèng panèka sè ta' ambu, arasanan tatangghâ ta' ngennèng bâdâ kalèron. Jawab, ta' ngennèng bâdâ tatangghâ, ta' ngennèng bâdâ tatangghâ sala. Ta' ngennèng bâdâ tatangghâ andi' masalah sakonè', èsellè' ghân sakonè'. Mon kalèrona dhibi' ta' ghâressa, mon kalèrona tatangghâ èbirji. Mengapa kau suka membukakan aib sesama? Ke sana kemari kau cerita keburukannya. Semut yang di seberang lautan tidak kelihatan. Gajah di depan pelupuk mata jelas tidak kelihatan. Oh, keterlaluan. Anèka sè ghu'-agghu' bhâkal nyodhârâ kubul bân duburra sè biyasa abhirji'ân kasala'anna orèng la. Langkong-langkong kasala'anna kakalèro'anna matto. Kakalèro'anna sala. Adhu, mon salakè' pon kalèro, èentarraghi ka embu'en. "Bu, dâ' remma engko' rè la, Bu." "Arapa, Bi?" "Adhu, Bu, engko' nemmone anu, Bu, engko' ko' ta' adil, Bu. Pèsa, pèsa, pèsa." Dâ' emma jhâ' kabbhi nèka èuji. È dhunnya nèka adâ' sè nyaman, Bu, nyi. Adâ' mon bâdâ orèng ngoca' nyaman, tanya'aghi, ghân dimma nyamana. Orèng mon la odi' marè mellè mobil, nyaman, yâ, nyaman, ta' kèra nyaman. Ta' bisa. Ta' bisa. Sabâb Allah nyèpta coma duwâ', bâdâ nyaman, bâdâ sakè', bâdâ soghi, bâdâ ta'an. Èngghi. Bâdâ ojhân, bâdâ langngè', bâdâ lakè', nèka pon. Sampèyan pabâli, "Fafirru ilallah, tubu ilallah, taubatan nasuha." Pabâli polè ka Allah. Sadhâjâ sè bâdâ è alam dhunnya panèka uji. Mon sampèyan bisa ngerana kaodi'ân panèka, jhâ' lakar bân Allah èuji, "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Fa insyaallah odi'na ajunan ta' kèra amosowan so tatangghâ, langkong-langkong amoso ka jhâ' Allah èkamoso. Adhu, la para'-para' tarawiyan dâ' remma rèya la kamoso kadâ'. Bahaya panèka. Èngghi. Adhu, dâ' remma rèya la. Ya' la lagghu' arè Salasa'an, malem Rebbhuwân ya' la pangajiân. Entar apa enjâ'? Beh. Wèli polè. Ko' dâ' emma. Pola lagghu' anu bâi, Mas. Ya padâ somma sè padâ korang ajhâr. Mas, lagghu' pola entara ka Majâdi. Ko' sengko' entar pangajiân. Arapa, Lè'? Engko' èrasanè, Mas. Engko' ca'na anu, anu. La dinner, Lè'. Enjâ' engko' anu, engko' bukun anu. Oh, la teng-teng dâ' emma isèn naraka jâ. Èngghi. Terabâs. Parkara orèng arasanan, "Kullu ma kuntum ta'kulunahu min lahmi akhikum." Orèng sè kenceng arasanan orèng, berarti kabaikanna ètransfer ka orèng la. Naudzu. Dhâddhi jhâ' sampè' ngarèna, ghun è bâdâ remma'a sampèyan bân tatangghâ abi', kor jhâ' mokol ka engko', yâ, kor jhâ' ngèkè' ka engko', yâ, kèng mon ngèkè' èpacelkeng kadâ' bi' engko' nèka. Mon kor èrasanè, jhâ' lajân, ma'lè ta' padâ ghilâ. Jhâ' karo lakèna èkala' orèng, dhu ma' ghâridhu' la bâgi. Ghânjhârân. Mon terro apajung nemmas, èngghi. Pas ngoca' Bu Kalèbun, Bu Kalèbun ngoca', "Kalompang nyè kaju randu." Nonton sapè ron-toronan. Ta' ghâmpang nyè, orèng binè' èpamadhu, sakè'na atè ataonan. Pon, pon, pon. Bâgi, mon la tobuk, bukka, buk, bherrâs, mon tobuk. Bâgi. Dina. Lagghu' ma' ghâlâ entar ka bâdukun. Pabâli ka Allah, yuji, yuji. Adhu, tang lakè sè tèca'an la bâdâ kon sè ngodâ, yuji, sabbhâr. Tambâi sabbhâr, ya Allah, abdhina, ya Allah. Ujian mon lakar abdhina andi' bâgiyân duwâ', mon lakar abdhina andi' bâgiyân madhu, abdhina pagghun èpasabbhâr bân ajunan, ya Allah. Tapè mon ta' andi' bâgiyân madhu, sakejjhâ' aghi' pagghun èbuwâng bân kaluwarga sè ghântheng ghânèka, ya Allah. Iyâ. Èngghi. Carana, carana. Mon terro sè lakè' ta' nè-bânnèna, pabhâghus kabbhi ka sala. Setiap keindahan yang tampak oleh mata. Itulah perhiasan, perhiasan terindah. Namun yang paling indah, napa? Istri yang soleh. Dâ' remma carana rèng binè' sè bhâghus? Ka sè lakè' abhâsa. Sè lakè' nyè ta' osa. Dâ' carètana rèng lakè' abhâsa. Bilâ bâdâ rèng lakè' abhâsa, berarti orèng lakè' ghânèka orèng ahli sorghâ. Èngghi, abhâsa kèng alabân, bân labân orèng abhâsa ta' kèra ngoca', ta' kèra sampè' ngoca' korang ajhâr. Bân labân orèng abhâsa. Kèng mon bâdâ, berarti bhâsana bânnè karna Allah. Kèng abhâsa kèng polana è bâkto sayang. La, Yang, kamma, Yang? È bâkto yayang pèssèna serret. Yayang pèssèna la kempès, adâ' la, èla. Dâmma bâ'ân pan kacong, adâ' yayang ampon. Anapa? Pèssèna tadâ', berarti manossa sè binè' panèka manossa sè ahli naraka. Mon è bâkto bellis bhâsana jhân pamapan. Hi. Sala ponapa èngghi, Ka', kaulâ, Ka'? Ta' jârèya engko' ghulâ ta' cè' cermeddhâ neng-neng engko' kèng la jâ-kajâ ka bâ'ân, Lè', ca'na sè lakè. Ponapa, Ka', salana, Ka'? Ngèrèng. Bahas ngèrèng, mè' nyo'on solusi ka Allah ngèrèng. Jhâ' mènta solusi ka abâ' dhibi'. Manossa nèka lako ngako bhendher dhibi'. Èngghi. Adâ' sè kalèro pas sampèyan kalèroaghin polana saomong. Ta' kèra endâ'. Apa jhâ' ko' penting omongè kowa? Tapè mon mènta solusi ka Allah, insyaallah, listikhraji shawab, maka kabhendherran bân Allah sè èpakalowar. Manossa jhâ' mènta'an ka manossa, mènta ka Allah. Tapè jhâlânna barokah. Mangkèn nèka adâ' sè ngartè barokah nèka ghi. Kaya nèka alam bahasa Indonesia. Sabhuktèn ghellâ' MC-na bahasa Indonesia ghi. Para hadirat muslimat yang kami muliakan. Wuh! Ma' ra-sara, jhâ' rèng Madhurâ, pas budaya Madhurâ èbuwâng. Wuh, kaulâ rèng Jhâbâ noro' ka Madhurâ. Hah? Aduh, buwâng Jhâbâ mon buru ka Madhurâ. Kaulâ rèng Jhâbâ. Kaulâ padâ tao kèya ca' bhâsa Indonesia. Kèng noro' baroka'an Madhurâ, Bu. Sabâb èngghi M kuadrat Mekka bân Madhurâ nèka bergandengan paghi', Bu. Insyaallah manossa sè palèng bânnya' maso' sowarghâna Allah nèka sadhâjâna mayoritas nèka insyaallah orèng binè' sè ngalaksana'aghi napa kennengnga kenneng, lakona lako. Nyaè nèka karo rèng binè' nèka karo tello', Bu, nyi. Sèttong alakè, duwâ' arembi', tello' atana'. Marè pon. Masalah dhâddhi bu' kalèbun ta' kèra nyèngghâ è dâpor, napa tanya? Ètoghuwi tapang è dâpor. Èngghi. Dhâddhi sampèyan ghâllu, ghâllu. Lalambâ' sampèyan dhâddhi pa' ghuru otabâ bu' ghuru èngghi? Pegawai. Mangkèn dhâddhi la PN, napa sè ètoghuwi dâ? Yâ. Binè'. Rèng binè' nèka kaulâ ghun karo matoro ka ajunan. Torè. Pakompak ka pangajiân, ta' ponapa-napa jhâlânna, sè bâdâna neng è alam dhunnya jhâlân, kor ajunan jhâ' sampè' nyèngghâ dâri pakompakka para aponapa barokah panèka bân Allah èpatoron bânnè pas langsung ka manossana, bhunten. Proses melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Allah noronnaghi barokah. Kan mangkèn adâ' sè èbukka' aèngnga polana ta' tao mon orèng tao barokah sè jelas aèng molaè ghellâ' pon èbukka', dâri yâ Nabbhi bukka' kabbhi. Ayo, bellessettan kabbhi, abi'. Bukka' aèngnga, bagus. Bukka' aèngnga. Mon sampèyan yakin, hakul yakin ajunan ka Allah, sè sakè' bâdâ bungkon ènomè, insyaallah bârâs. Aduh, iyâ, amin, nah. Yâ, saompama dhâggi' ngènom aèng pas matè, yâ nasib. Sè andi' patè jhâreng Allah, èngghi. Sampèyan sè andi' kasakè'an, otabâ sè lakè' mamadhu sampèyan. Ana' korang sehat imanna bân Islamma. La nyala ghâllu ka Allah ana'. Dhâ'âri aèng barokah marèn. Kor yakin ajunan du'ana orèng sè lebbi dâri 200 panèka, fa insyaallah bân Allah èpamustajab du'ana. Èdu'aaghi bân kaulâ barokah panèka bân Allah ètoronnaghi ka Nabi Muhammad. Dâri Nabi Muhammad proses toron dâ' para, dâri sahabat toron dâ' para, dâri tabi'in terros toron dâ' para min auliya Sultan Syekh Abdul Qadir, min auliya ulama'il mujtahidin, sampè' toron ka kaulâ ajunan sè ngalaksana'aghi pangajiân, pagghun bân Allah èdu'u mè eka. Dhâddhi mon bâdâ pangajiân, Bu, nyi, baik malem, baik Jumat sore atabâ malem Rebbhuwân, sampèyan ngèbâ aèng è bengkona. Jhâ' pot-kalpot. HP teng-teng, aèng teng-teng. Hajhâddhâ bânnya' ka Allah. Ngèbâ aèng, "Ya Allah, abdhina nyo'on barokana ajunan, ya Allah. Abdhina aèng ka'dinto nyo'on ènomaghi ka kè'-lakè' polana nget-nenget malolo SMS-an ta' bu-ambu, ya Allah. Ènomè, nèka ka aèng, ka aèng apa, Lè'? Barokah. Enjâ' ko' ta' ngènoma. Ta' ponapa, sè pentèng niat bâdâ pon. Maso' masètè ènom so sè lakè'. Karna sè binè' ampon mantep barokah dâri Allah. Sanèka rèng pangajiân panèka bâdâ kerrengnga. Kaulâ ta' bisa mon ta' kerreng. Lakar kodhu semangat orèng odi'. Mompong ghi' bâdâ karèna nyabâ, bâdâ ghulina bhâdhân sè maghuli panèka pasèra. Bânnya' orèng sehat ta' bisa ghuli. Entara pangajiân sengka, tapè mon kang-jhârkangan ya adâ'ân TV, Bu. Tapè mon tar ngajhâr, anapa? Tako' ta' ollè sertifikasi, Bu. Tako' ta' ollè TF tunjangan fungsional, Bu. Mangkat kabbhi ghi. Adhu, tako' ta' ollè apinjur, grabak-grabak, asapatuan, kacamataan. Dhu, sènga'. Sènga'. Èkennèng bâlâ bân Allah. Tapè mon dâri lalambâ' pon lakon nga' nèka mangkèn sadar abâ'. Sadar apa napa? Allah sè nyadarraghi. Tèngghi. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Allah. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Fa insyaallah, sè èlakonè ajunan ri'-bâri'na amarghâ tapangghi bâdâ pangajiân, tapangghi bân pangajiân sè èssèna ngasah jiwa, ngasah atè. Ri'-bâri'na ta' pernah ngajhi kadhiyâ panèka, coba ngajhi bâdâna neng televisi ta' secara langsung, barokana jhughân ta' ra'-mara' sè saat samangkèn dhep-adhebbhân. Èngghi? Èngghi. Dhâddhi kaangghuy pemudi-pemudi Islam panèka, kaulâ matoro'a. Jadilah kader Islam yang sempurna. Èngghi, aurat jangan sampai terlepas. Èngghi, jangan sampai terbuka. Jangankan cuma ada di pengajian saja, jhâ' ghun karo bâdâ è pangajiân malolo. Aurat panèka, manossa panèka, orèng binè' panèka, sadhâjâna sè bâdâ è bhâdhân panèka aurat. Anè nyai bâdâ è adâ', mowana ta' ngangghuy masker. Èngghi, kaulâ mon ngangghuy masker ta' nyaman, Bu, nyi. Tapegghâ kaulâ. Èngghi. Èngghi, mon sampèyan mapa bâdâ è adâ', upama, bâ' bisa mon ta' pakona Allah kadhiyâ panèka. Ta' bisa, Bu, nyi. Nèka kon pakona Allah kaulâ. Dhâddhi kaulâ madhâpa' dhâbuna Allah, jhâ' sampè' rammè, pasemangat, walaupun ta' nyaman, walaupun ta' èsto to, sampèyan ta' èsto ka kaulâ, berarti sampèyan ta' èsto ka Allah. Anapa? Sèttong, bâdâ hikayah saka'dinto. Bâdâ orèng maso' naraka karè salangka, bân Allah èpaghâghâr. Naraka panèka bân Allah ècèpta 3000 taon perjalanan. Èngghi? Saarèna bâdâ è dâlem, sèca'an ghuru, saarè bâdâ è naraka sama dengan 1000 taon bâdâ è alam dhunnya. Mon 3000 taon, bârâmpa ghânèka karè ngalèyaghi kaulâ taro' noro'a. Napa ca'an sampèyan sè ahli matematika, kaulâ ta' tao pon. Ghi. 3000 nanjhâ' ka attas, kènè'en lebbi kènè' daripada rambut kita, tajemma lebbi tajam daripada pisau, lebbi tajem tèmbhâng todhi' panyukoran, lècènna lebbi lècèn dâri bellu'. Sè ètalarè kaulâ, Bun, bân sampèyan, Bun, ka attas, nyonyong. Dâpa' sabbhânna cabisna la dâri lora, dâpa'. Tako' èsanggi ta' dâpa'. Nalar, Bun, ka attas, Bun. Dâpa' ka attas salamet 1000 taon. Dâri attas panèka bân Allah èpatoron nyelosor ka bâbâ, ghâghâr apa enjâ' ka naraka 1000 taon polè. Èngghi, 1000 taon, po. Dâri nyelosor ka bâbâ panèka datar 1000 taon lagi. Karè satèndhâk, karè sakèlan, orèng panèka tapelèsèt. Anapa? È dâlem odi'na pernah andi' pangrasa èrè ka tatang. Man takabbara qalbuhu, atèna bânnè èoca'aghi. Bânnè èoca'aghi, bu, mon rèng mangkèn bânnè ghun karo atèna, bâdâ tatangghâ ta' patè parjhughâ. Waduh, ana'na sapa jiyâ? Huh, engko' la ta' temmo ta' amit, ta' korang ajhâr. Wah, sabbhâr, sabbhâr. Ih. Akhèrra kadhi ponapa? Orèng kadhi ponapa sè pas karè sakèlan panèka ghâgghâr? È dâlem atèna bâdâ sabiji dzarrah, sabiji, napa ghi, buah, nah, buah sawi sè andi' dengghi ka manossa, andi' èrè ka manossa, ghâgghâr ka dâlem naraka. Tapè tong-sèttong ommat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èberri' kafadholan bân Allah, èngghi panèka bâdâ sè èpamangkat bân Malaèkat Jibril melalui astan Malaèkat Jibril dhibi', crek, apadâ'aghi bân kilat sè menghantam kaulâ ajunan sè jhâmoro dâpa' dâ' sowarghâ adâ'na Allah. Manossa sè ponapa, macem sè ponapa sè bân Malaèkat Jibril ètonton neng è sirot sè 3000 taon panèka? Manossa sè senneng, ghuru kan marè salawat, bâdâ sè nangès napa tadâ'? Amin, ya Allah. Bâdâ sè nangès sèttong. Jhâ' aghellâ' nèka masalah nyocè dhusa. Nangès ka sèttong, enga' ka kabhutowanna abâ' ka Rasulullah. Abâ' nèka bhuto ka Rasulullah. Insyaallah sadhâjâna noro' ka sè sèttong panèka. Dhâddhi marèna dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, è bâkto Rasulullah bis-cabisan kalabân Malaèkat Jibril, Mikail, Israfil, bân Azrail, malaèkat empa' nèka mator, "Rasulullah," ca'èpon Malaèkat Jibril sè partama. Amin, ya Allah. Samoghâ tangès ghuru dhâddhiyâ lan-jhâlân sowarghâna kaulâ ajunan. Sè kapèng duwâ', Malaèkat Mikail mator, "Ya Rasulullah, abdhina Malaèkat Mikail sè tokang matoron ojhân. Abdhina mator dâ' ajunan, ommaddhâ ajunan sè kasokan asalawat Rasulullah, maka bân abdhina paghi' èpangènoma talaghâna ajunan, abdhina dhibi' sè ngaterra ka ajunan." Nèka bhâkal ngènoma talaghâna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè ghuru noro'aghi èsto ka Rasulullah. Tapè jhâ' kabâtèr, Bu, sè ghuru èn-maènan marèn ghi' bâdâ polè. Tapè bânnè sholawat ampon melalui istighfar. Èngghi? Sabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima." Amin, ya Allah. Sèrana orèng pernah zalim ka abâ', zalim ka tatangghâ, zalim ka abâ' nèka bhânarè sasa'at nèka, Bu, bâdâ, Bu. Contona, bâjâna asolat pon dâteng ta' dhuli mangkat nèka zalim ka abâ'. Abâ' panèka èzalimi abâ' di. Pasèra zalim ka abâ', zalim ka manossa, zalim ka Allah, zalim ka Rasulullah. Akhlak-akhlak Rasulullah ta' pernah ètèro, sabbhâr ta' pernah bâdâ, tanggung jawab ta' pernah amanah. Orèng panèka bân Allah èberri' jhâlân, ja'uka fastaghfarullah, dâteng ka Allah kalabân istighfar, dâteng ka Rasulullah kalabân lawajadullaha tawwabar rahima. Insyaallah èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana. Barokana pangajiân, ontong ta' ontong? Tapè jhâ' la-ngala Kè Haji Lukmanul Hakim. Nèka sè atal-tal ri'-bâri' ka kaulâ. Kejjhâ', Bu. Kejjhâ', Bu. Kejjhâ' embuk polè. Lora bi' adhâbu, "Apa bâ' lè' lu ghi' lè'?" Apa jhâ' rèng ta' nomer sampèyan ta' engko' mènta apa bhâi anjhâ' sakalèyan lè', iyâ, iyâ, dâ' iyâ. Jhâ' lakar sanèka anu Ka' Lora, lakar nga' nèka pon. Èngghi. Anu, èngghi nèka pon jhân kaulâ. Mesti engko' anu engko' kèng sanoro ko' rèpot bâdâ tamoy ghuru, nyèngara noro' ngèrèng ghuru. Ko' apa noro' apa enjâ' iyâ? Apa bâdâ tamoy, oh, ta' noro' la jhân kaulâ. Èngghi kèng ta' asalam, bhunten, jhâ' lakar lengnga ka' rowa pon. Rèng ta' padâ sokita, Bu, nè. Bilâ la pon bâjâna duka la duka, ta' kadâ' kalèron la duka, sanèka nyaman kaulâ. Nyaman molong ghânjhârân. Sabbhâr, sabbhâr. Ghi. Sampèyan ta' ngarèlatèng. Bânnè endin, ghi. Allah nèka pon aberri' bâgiyân bi'-dhibi', Bu, nè. Biyasana mon rèng sabbhâr, aberri' rèng ta' sabbhâr. Mon rèng ta' sabbhâr, sè binè' kerrèng, sè lakè'. Èngghi? Èngghi, ta? Sè lakè' kerrèng, sè lakè' sabbhâr, sè binè' sabbhâr, ana' ta' sabbhâr. Ana' sabbhâr, embu' sabbhâr, eppa' sabbhâr, manto ta' sabbhâr. Bâdâ terros pon nèka. Èngghi. Lakar ujian, liku-liku kehidupan nèka lakar kodhu bâdâ, èngghi. Pon. Coba kamma, Bu. Malaèkat. Loppaè. Malaèkat. Mikail tokang matoron. Abdhina Rasulullah. Mon ommaddhâ ajunan asholawat, maka bân abdhina orèng panèka èpangènoma èyaterra kaangghuy ngènom talaghâna ajunan. Nèka malaèkat Mikail. Sè tello' malaèkat Israfil. Malaèkat Israfil mator, "Ya Allah, ya Rasulullah, abdhina malaèkat Israfil adu'aaghi ommat ajunan èsongkemma ka Allah, èsojudna ka Allah, mon ta' dâlâ maso' sowarghâ, tè'-bâta'a sèra panèka kaangghuy nyo'on sapora ommat ajunan." Rasulullah èngghi. Sè kapèng pa' èngghi panèka malaèkat Azrail. Ommaddhâ Rasulullah, ommaddhâ ajunan sè kasokan shalawat. Èngghi, shalawat panèka ghuruna langsung ka Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah. Sanèka, Bu. Shalawat panèka sè ajhâjhâ langsung Allah. Jhâ' ro'-noro' laènna, bilâ ommat Rasulullah ashalawat, maka dhâbuna malaèkat Azrail sè terakhir èngghi panèka, orèng panèka bân malaèkat Izrail è dâlem dâpa' ka nazâ' bilâ ampon erroh, ampon èpatapèsa'a bân jasad, ampon ya èdhâbuwâ dâri adun, maka bân malaèkat Azrail panèka èpalaonna akadhiyâ nabu errohna para nabbhi. Amin. Insyaallah ta' kèra sampè' ngolpa jhilâna, bhunten. Anapa? Barokana Rasulullah. Dhâddhi payakin jhâ' ajunan odi' polana ngaollè barokana Rasulullah. Ajunan payakin bisa aghuli polana ngaollè syafa'atta Rasulullah. Syafa'atta Rasulullah panèka bânnè coma neng è alam akhèrat sè èkoca' syafa'atul uzma, tapè syafa'at Rasulullah jhughân èdu'um bâdâ è alam Ommaddhâ Nabbhi Muhammad sè odi'ân ta' korang, ta' lebbi, lebbiyâ sakonè' dâri 100 taon, panèka lebbi èpabânnya' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa faddalnahum 'ala katsirim mimman khalaqna tafdila." Lebbi utama ètèmbhâng ommat-ommaddhâ Nabbhi Musa, Nabbhi Isa sè la 1000 taon amal ibadana, ommaddhâ Nabbhi Muhammad panèka dilipatgandakan barokana pangajhi, barokana kolo, malem Rebbhu, Jum'at sore. Jum'at sore ani ghi, è dâlem Kè Hanan. Ngèrèng samangkèn, Al-Fatihah ka Hanan ghi. Samoga beliau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bân pukut pejuang-pejuang kita yang telah mendidik kita, mendidik iman kita, mendidik Islam yang ada di dalam jiwa kita. Mudah-mudahan oleh Allah dibarokai di dalam kubur. Moghâ bân Allah koburna èparèngana jembhâr. Moghâ bân Allah koburna èpatèra'. Koburan panèka sanaosa sèyang petteng, Bu. Sè nyandhingè, sè marèngè amal bhâghus kaulâ ajunan è bâkto odi' è alam dhunnya. Mènangka bâdâ sèttong dhâbuèpon Rasulullah, sapana orèng alim lèbât neng è koburan, maka 40 arè 40 malem prèi dâri hisab. Èngghi mon rèng alim lèbât. Orèng alim sè teppa'. Bânnè ulama su', bhunten. Orèng alim sè karna Allah. Kèng mangkèn nèka bânnya' taporopon, Bu. Mon rèng alim nèka mangkèn pas bâdâ kèyaè, jhânggu'en lanjhâng, ghântheng, amobilan, soghâ', messè sampèyan ta' kennal èsangghui kèya. Èsangghui Habib, padahal ghun karo bhângsa Arab. Èngghi, lakona padâ temmo. Èngghi. Jhâ' tagiyur ka nga' nèka. Sedangkan samangkèn nèka bânnya' tagiyur ampon. Bilâ bâdâ kèyaè ta' andi', ta' èken-rèken pon. Tahlil bâ' di-budi. Pakèn pola-pola du'a. Duh, nèsra. Sènga' sè ajhângguwân anu, ini dari, anu, ini, syekh ini, syekh dari, aduh, tinggi jhânggu' ta' rèng Mekkasân ya' dinna' ghâl-ngangghân. Karo ghun polana sè jhânggu'en ghân tabu'en, lè' sangghu Habib. Jhâ' tagiyur nga' nèka, Bu. Congo' ghâllu. Orang seperti apa yang harus kita panuti menjadi imam? Sè kodhu kaulâ tao bân ajunan orèng enga' apa? Abâ, bâ' jhubâ' mon nga' nyal Fulaila. Patè' toro' adhâbu, jhâ' dâ' laèn, mon ta' kèng niat silaturahim, ta' kèra dâpa' ka ajunan. Kaulâ dhâggi' bâdâ pangajiân. Kaulâ narèma nèka polana Kè Lukman, hak karna Allah. Dina, Lè', tarèma dhâbuna Lora, dâ' remma, Ka'. Bolè ellok jiyâ, Lè'. Iyâ, tarèma, tarèma. Sè sofa arè bâk korang pangajina. Bânnya' rèng buru ka pamarènta kabbhi, la. Sapatu èkaberrâ'. Kèng la ka masjid, kèng la ta' sapatuna rèng bisa. Bhender. Kaulâ karo aghâjâ', Bu, nyi. Kèng ongghuwân, can. Can ongghuwân. Kèng samoghâ ta' napa, jhâ' kecewa lakar pangkatta. Kor sajân pabânnya' ataqarrub ka Allah. Èngghi, "Wala dzikrullahi akbar." Tamba pabânnya' kaulâ ajunan adzikir ka Allah. Napa? Orèng adzikir ka Allah nèka bânnè polana sè negghu' tasbih malolo èbâli ka polè. Bânnè polana sè asarongan malolo. Masè asapatuwân, mon atèna ta' lepas dâri Allah. Ku bawa, selalu ku bawa namamu di dalam hatiku. Èghibâ asmana Allah kamma bhâi. Negghu' bulpen, bulpenna ta' èpangèco'. Bulpen mangkèn bânnya' dhâddhi obèng. Tanda tangan, Bun. Bun, Bun. Saporana, Bun. Ka'dinto, Bun, obâng, Bun. Anu, Bun, anu, Bun, tor-ator sakonè'. Bâk tebbel. Oh, pakadâ', pakadâ', pakadâ'. Jhâ' mon rè ta' kèra. Upama. Upama. Iyâ parkara marè. Jherrâi tubu, Bun, tubu. Kèng kaulâ yakin ta' kèra panèka. Nèka orèng sè sanget sederhana. Adhâghâng-dhâghâng dhibi'. Ghi. Napa sè ta' èkadhâghângnga? Demi suksessa na' potona ghânjhârân. Kèng dhuli pabâli ka Allah. Sabâb sè andi' dhunnya, sè andi' ana', sè andi' kaulâ, sadhâjâna è alam dhunnya panèka kaagunganna Allah. Thank you, Bu Nyi. Pon, ta' ponapa sanaosa ajunan pon ri'-bâri'en korang begitu istiqomah kepada zikiran kita, kepada sholawat kita, kepada zikir kita, maka saat samangkèn panèka ngèrèng patambâ bhâghus iman bân Islam kaulâ ajunan, sopajâ ollè partolonganèpon Allah Subhanahu. Samoga kaulâ ajunan sadhâjâ sè ampon andi' pangkat dhâddhiyâ pangkat sè amanah. Amin. Samoga kalèbun bân kaluwargana na' potona sadhâjâna, karna kaulâ partama kennal, kennal sapanèka, samoga bân Allah èpaberkata ka odi'na. Amin. Allahumma. Èdu'aaghina bân kaulâ sadhâjâ sè hadir saat samangkèn, utama keluarga besar Masjid Nurul Falah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi masjid sè bisa dhâddhi tompa'na manossa sè pernah lèngghi, sè istiqomah bâdâ masjid panèka kaangghuy nètè bâdâna neng siratal mustaqim Allah. Amin. Allahumma amin. Astaghfirullah. Angka' tanangnga. Rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya di'aaghi ya. Dâ' tarètan abdhina, ya Allah, Kè Hanan sakaluwarga. Ya di'aaghi dâ' nyèkkut sakaluwarga, tor dâ' sadhâjâ para pejuang, utamana sè anadhir, sè nyabâ' kennengngan bâdâ ka'dinto aropa'aghi masjid. Amalan maqbula. Sabbhân arè adhânte' nyabâ', sakejjhâ' aghi' bhâkal aghibâ. Palèmana ka alam kobhurrâ. Malar moghâ padâ pojhurâ. Astaghfirullah, ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Mujibas Sa'ilin. Sapora'aghi, ya Allah, dhusa abdhi dhâlem, ya Allah. Dhusa rèng seppo binè' abdhi dhâlem, ya Allah. Dhusa rèng seppo lakè' abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Dhusa para kanca, para tarètan sè pernah kennal bân abdhi dhâlem sadhâjâna. Nyo'ona èparèngè sapora sareng ajunan, ya Allah. Utamaèpon sè hadir bâdâ è pangajiyân dâlem rangka Isra wal Mi'raj saat samangkèn, ya Allah. Sakarata manossa sè rajâ dhusa, persis hayawan sè èbelliyâ. Lèsan anganga, mata mencella, dâri tandhâssa malaèkat sè ngala'. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Mujibas Sa'ilin. Ghiliyaghi rahmat ajunan dâ' sadhâjâ jamaah sè sa'at samangkèn ngalaksana'aghi Isra wal Mi'raj, teppa'na neng è tangghâl 28 bulân Rejjeb ka'dinto, ya Allah. Nyo'ona parèngè tekka hajhât kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Paparèngè kasamporna'an omor kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Jhâuwaghi bâlâ musibana ajunan, ya Allah. Nyo'ona sè sa'at samangkèn hadir, parèngè omor sè lanjhâng sè barokah, ya Allah. Sakalèyan aghi èngghi, Bu. Kolè' ancor karna ta' ontong, dâri tandhâssa malaèkat sè mentong. Arè jerit mayit minta tolong, lakar è dhunnya ta' kenceng along-polong. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Rabb, sè along-polong sa'at samangkèn bân abdhina, ya Rabb. Nyo'ona paghi, ya Allah, papolongaghi bân rombonganna ajunan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utamana sè ngusaha'aghi sadhâjâ panitia Isra wal Mi'raj sè sa'at samangkèn sampè' terlaksana kalabân ngaollè ridhoèpon ajunan, ya Rabb. Nyo'ona lalakon sè ampon abâri' lalakon dhusa sa'at samangkèn èsapora sareng ajunan, ya Rabbal Alamin. Para hadirat muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, aèbâr èngghi, aistighfar èngghi. Aèbâr èngghi. Sè èkoca' aèbâr panèka abâ' tako' ka Allah kalabân bâdâna lantunan istighfar sè èkomandhângaghi sa'at samangkèn panèka berarti abâ' bân Allah ètètèsè hidayah. Manossa odi' è alam dhunnya arebbhu'ân napa kasennengngan dhunnya, tapè arebbhu'ân demi kemaslahatan, odi' è alam dhunnya nangèng sakejjhâ', Bu. Sadhâjâ bilâ ampon Allah panèka kasokan, malepas sadhâjâ kanikmatan, èngghi? Aktsiru hadzimal ladzat, nga'-enga'a, sadhâjâ panèka bhâkal èlanga kanikmatan dhunnya panèka. Mon ècapo' kaulâ ajunan dâpa' ka Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabbal alamin. È dâlem situasi pangajiân Isra wal Mi'raj sa'at samangkèn sè èlaksana'aghi sareng keluarga besar muslimat Dhisa Sofa'ah, samoghâ sareng ajunan, ya Allah, Sofa'ah èpabânjira rahmat ajunan, ya Allah. Sofa'ah èdhâddhiyâghiyâ kennengngan sè barokah, ya Allah. Utamana è halaman masjid sareng masjid ka'dinto, nyo'ona paghi' bisa mator dâ' ajunan kaangghuy manossa sè hadir sa'at samangkèn, ya Allah. Nyo'ona sè hadir sa'at samangkèn bân kaluwargana sadhâjâna, bân na' potona sadhâjâna, paghi' èpanompa'a masjid ajunan bâdâ è Shiratal Mustaqimah ajunan, ya Allah. Kalabân barokana pangajiân, nyo'ona, ya Allah, abdhina dâ' ajunan, ya Allah. Sè sakè' nyo'ona parèngè sehat, ya Allah. Sè sehat nyo'ona parèngè tamba sehat, ya Allah. Utamana, ya Allah, sè andi' kasibu'ân, sè andi' kasompeghân, sè andi' karèkongan, nyo'ona ghântèrè kajembhârân sareng ajunan, ya Allah. Kalabân barokana ajunan, kalabân maghfirana ajunan, kalabân mau'unana ajunan, abdhina nyo'on dâ' ajunan, ya Allah, parèngè sadhâjâ sè èpènta para kanca sadhâjâna kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم افتحنا وإنك خير الفاتحين. يا من بسطوته الجبروت، يا من بيده الملكوت، يا من بكل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Moghâ parèng tekka hajat sadhâjâna almarhum wa almarhumah kaulâ ajunan sadhâjâ, utaman Ki Haji Lukmanul Hakim sadhâjâna, èparèngana sapora bân Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah. Moghâ manfaat, moghâ barokah. Akhirul kalam. الله الموفق إلى أقوم الطريق والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا.